Olen Sandra ja tervitan teid Tallinna Keskraamatukogust. Käes on pühade aeg ning peagi saab läbi ka tänavune aasta. Soovime tänada teid, et olete meiega. Meil on rõõm pakkuda teile igaks päevaks toredaid lugemis, kuulamis ja vaatamiselamusi. Et häid raamatuid oleks parem leida, soovitame regulaarselt veebi teel uudis- ja väärtkirjandust. Kodust lahkumata ja tasuta on võimalik kasutada kolme e-raamatukogu Ellu, Overdrive ja Naxos. Lugemissoovitusi leiab meie lugemisblogidest Loe mind ja Lugemiselamused. Meil on hea meel, et saame pakkuda abi seenioritele igapäevaeluks vajaliku info üles leidmisel. Loeme ette ka uudiseid suurematest päeva- ja nädalalehtedest neile, kel puudub ligipääs huvipakkuvale uudisele. Aitäh kõigile osalejatele toredate vestluste eest meie Skype'i põhistes seenioride vestlusklubides. Ootame vestlusklubidesse ka uusi osalejaid, et saaksime üheskoos rääkida maast ja ilmast, osaleda kultuuri- ja muusikahommikutel, teha mäluharjutusi ning kohtuda põnevate ja asjatundlike külalistega. Digikoolitustel õpime aga üheskoos tundma erinevaid veebikeskkondi ning saame oma seadmetega paremini sõbraks. Kutsume kõiki seeniore liituma ka meie Facebooki grupiga Tallinna Keskraamatukogu seeniorid, kuhu postitame regulaarselt infot toimuvate ürituste kohta. Meil on rõõm suhelda ka oma koduteeninduse lugejatega. Koduteenindus on suurepärane võimalus eakatele Tallinna elanikele, kes armastavad lugeda raamatuid, kuulata muusikat ja vaadata filme, kuid kes on ajutise või püsiva liikumisvõimetusega ning kelle ei ole lähedasi või sõpru, kes saaksid nende eest raamatukogu külastada. Koduteeninduse lugejad hindavad teenuse juures kõige enam raamatukogu hoidjate personaalset lähenemist ning oskust valida teavikuid just nende maitse järgi. Kui ka sina vajad koduteenindust või tead kedagi, kes vajab teenust, siis võta raamatukoguga julgesti ühendust. Aitäh ka kõigile päevakeskustele ja hooldekodudele, kes rändkogu teenuse raames laenavad meid lugemis- ja kuulamisvara, aga ka spordivahendeid ja muusikainstrumente. Oleme alati avatud ka uutele ideedele ning valmis ellu viima ühiseid tegevusi. Täname ka eakaid vabatahtlikke, kes on raamatukogule oma teadmiste, toe ja säravate ideedega abiks. Oleme teie jaoks alati olemas. Kohtumiseni raamatukogus!